Wah, untuk tumbén, tumbén ngayah. Lah, lah, bayun tiang. Aduh. Aduh. Lung tiban, corona, bom meledak, corona, covid, lung tiban rai kesenian, tumbén jani memulai bangkit, Bali bangkit. Ini bos suba tumbén ngibel. Wih, luar biasa. Penonton, wih, pakai dari luar-luar nih. Untuk semua, Om Swastiastu. Becik ini kénten yén ampun nanduk salam. Memang kita sudah bangkit, harus kita semangat. Om Swastiastu. Nah, bagus. Itu nih patut contoh. Duaning mangkin ampun napi wastané becik. Sami ampun becik. Walaupun wénten napi wau wénten watangan kalih. Itu memang harus kita maklumi semua akan terjadi. Tapi kita menunggu kapan waktunya. Aduh. Ida dané sareng sami niki titiang ngatur mangkin soalnya Pak Gubernur nih dan niki Pak Gubernur ngecil kopi. Ampunan nika. Sakadi tiangé ngopi sampunan diolas di sana nggih. Yén ngopi, yén dados ampunan ngwedang ngopi. Yén ngopi niku uning ngomong pisaga. Yén ampun ngomong pisaga aja gaduh berat saja nika. Ampun itu anu, becik-becik makin anu. Gitu. Ya, kemudian pendidikan niki ngemel-mel. Niki soalnya ampun waktu gelis niki. Ngelah nyama ajak lu nih. Lu dia kan ngelah nyama ngayah niki. Bentar kalian makan anu, aku panjak. Zebra, zebra. Di zebra aja ya. Zebra, hijau nih ke kuliah nih. Bo lemah nih. Hah? Andal jepit. Swastiastu, sami-sami. Apa ngajak, ngajak konyol dia, ngajak konyol. Ini, ini, apa? Aluh, anak lung. Angko sumping lung, aluh. Eh, ci ajak dua, ija sebenarnya belajar ngigel ini ya. Sama dakong ini ya. Ija belajar ngigel. Ini malu, ini malu. Yang cang makawan janji ini. Aduh, ini sing susut perahu nya. Jadi, ini ada nih dogler. Sing Suparto ada, Suparto. Suparto. Jadi cang ngomong info gitu. Dadi, udah sih. Ya, lalu gini, apa adané, yén cang ngomong info kan gitu. Ya. Otomatis kan mau bapo cang tadi nih. Jelas. Uli pidan cang lah bapo cang cara cai. Amuan, kalau cang dadi bapak Ji, sing, gitu, cang. Oke, ini buat jenang cang bagus ya. Jenang awak bagus ya, gitu jenang patuh cara bapo tuh. Sing cocok. Hah? Sing cocok cang lah bapo cang cai. Apa cocok, oke, kan? Nah, batang melung-lung lah, betul, Pak, macam itu lah dia. Tuh, atau caranya bagus. Ini caranya. Pang lung, bendan dia, bendan dia menitis, dia nyane betul. Oh, lali. Ah. Yang tadi tagih kan gitu. Ya. Ini cara nyamo ben besik ini. Adané I Pak Pong, adané. Oh. Pak Pong. I Biluk, Biluk. Biluk. Ah, I Biluk. Luk, pesu, Luk. Dia cara ngokin buluk. Suke. Sik, sik. Bosan. Sik, Luk, sik. Luar biasa, suksma. Ini lengkap nih, apa? Bangga saya punya gong luar biasa. Ini mau jadi bumi beli serem ya, buahnya. Sedihnya. Ya, apa ini dia punya gedang, punya niu. Cita nepukin. Nang balé zona. Nah, baru oke ya? Terus, terus. Sarimi. Kan sarimi goréng, kita seduh apa gitu. Sing di cang mana nak menyetel ini ngalih penonton bayaran di sana gedé, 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 gedé. Udah stres nih ya. Sabar ya, sabar. Ada nak gua bang, nasi bungkus pada besik-besik gitu. Aja asal bungkus tuh ingat gedé gua gitu ya. Sendok nih, nih. Sirut lah. Luar biasa, aku pernah minum. Nah, yang penting raga man ngayah. Gumi bebas seni, seni budaya. Ampun bangkit mungkin di Bali ya. Benar, benar. Bali bangkit. Bali bangkit. Aduh, ini ngomongan apa itu? Ngomongan Ukraina itu. Ya, coba ulian apa adanya bom, iraga yang Covid, lén apa ada bom di Ukraina aja Rusia, jadi di Indonesia ada apa? Kamu aja. Ah, bos yang ada tuh. Mik keboken, Bi. Tuh. Citu, Rambang. Citu di luar negeri, Rambang. Jadi ini hobi, ini hobi ketapak. Ini hobi ketapak. Kerauhan. Kengken tuh, kerauhan itu. Nah, kerauhan. Hah? Udah, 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 udah. Tidak ada angin, ya. Durus, ya, durus. Ini hobi sesai kerauhan itu. Hah? Kedua kerauhan ini. Sing kedatangan, ada sing kerauhan. Ah, jani ulu gumi kerauh sedang pindah kerauhan. Ajak aku calon larang kerauhan, nak ngodal kerauhan, kad ulang tahun bisa ada kerauhan. Tahu masih kerauhan terus mau di kantor. Kantor. Jadi kayak ini caranya ya. Ini kan mumpung ada sekaa gong, ci latihan yang kerauhan, nya nawang yang bang door prize gitu nya, coba ya. Langsung mah. Dalam kita ke cerok ya. Sorong sorong ke dalam gitu. Di TV apa kan ada? Apa judul calon arangnya nih? Jangan yang bunyi lah, kalau judul calon arang, apa judul calon arang? Terus caplok. Lalu, lalu, lalu. Sing yang penting dini ngomong kan, sing itu pasti begede jauhnya gitu. Terus lagi. Nah, gendang sami. Ibu buah anu nih, soalnya kan banyak ayo, apa namanya, Kediri lah. Bos hujan. Kerupuk, oh, pedalem dong, oh. Orang kayak pedalem. Kerupuk. Bentana, dor, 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 dor apa? Oh, dor langit pengundang. Wah. Ya, luwih. Niki mangkin pintono kodlu. Ini pintono kodlu, sira kayun. Pilih niki, niki banyak-banyak pilih tiang tuh. Iya, ketawa-tawa niki, orang aja kiluk masih ada mengkep. Nggih, niki udah dados cobaken niki. Bedik kali, gaya, bedik kali, gaya. Bedik kali, gaya. Jak mumpung, Bu. Nah, itulah itu. Baru kan badu, pengomong pindonin. Jani kliang saya ada pindon, ini coba pindon. Dia lagi kliang. Timbal lagi banjar-banjaran gitu ya. Dira sih sané wikan-wikan. Durus, nah, apa mawah pindon. Pindonnya mau gitu. Iki, pecah lagi, besik, besik, pikir lah. Pecah pindon sih, pecah pindon itu semua. Pokoknya undangan léak se-Jabodetabek, léak luar Jabodetabek ya undang. Ini bedik, bedik Mbak Gaya. Udah lo, uyut, ada ini lo. Waktu gitu. Kan, Puri, apa adanya. Banyak-banyak kan tulungin jadi, soalnya ini bawa waktu bawa liu sedang ada utang mising. Jadi dia dulu, ya, ke Puri aja. Iya, iya. Iya, iya. Kok jangan Puri lah, Puri lah. Eh, cang sih kan kepala 11 deh. Yang ini itu sih gini. Kan latihan magending, magending kan jadi aturlah lagu ya. Oh. Nah, magending nih, magending. Nah. Ci mau magending cang sih. Nah, magending udah itu deh. Nah, tiang gending deh. Gending apa nih? Apa tadi? Oh, tadi. Magending. Nah, ya, Dek. Ini ciri. Nah, TikTok ya nih, ya. Tugul cik itu main ngalan kepekon, ya kan? Oh, ya. Mamuit Narindra. Nah, kartu. Apa ya kepesun ini ya? Pantes weci madan Sukarto. Sukarpo, tawang, tawang hasil Sukarpo. Bos Sukar, ewah bener. Wah, ngan bapak Anci ada. Ampun, nggak sih? Sakit, sakit. Ya, kali nih. Tuh gitu. Oh, boleh, boleh. Kenal mana gini? Sing ada wifi lu. Jangan ngetes gini. Ujang sih main HP. Kurang sih bedini, panak bedini. Kurang cang ini, ya, non cang nah, ini loh. Hah? Dia. Halo. Ayo, Mike. Tawang sih nak lihat. Hei. Hei, main, main, main. Ngéngé nih. Anda sih bebesu. Nah. Dua sih magending. Ajak moni gitu kan ya. Ngéngé nih ya. Akan Aing cara ngetes. Pakaian sih lu. Wah, itu. Lenga-lenga. Kancing ini. Wah, kancing ini. Dua kancing ini. Satu, dua, gitu. Di kacang di, aduh. Ya, udah, Pak. Halo, eh. Siapa, ya? Nah, ini apaan dia ini kok kerupuk gitu, baju ini? Hah? Jani lan aja makejang tangkilan. Iya, iya, patutnya sakti, cabang wijang ke diri raja. Nah, tuh. Itu, nih, malu, nih. Ini jero caplok kalau modal ini, apa kekengkeng ini? Eh, eh, puri, puri, malu, malu. Tangkil lu pada pengabdi ini. Penampuran, jangan kalau dulu ya.